30 адӕймаджы архайдзысты «Медицинские кадры», зӕгъгӕ, проекты. Уый тыххӕй хъусын кодтой проектон офисы радон ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Архайджыты хыгъдмӕ бахаудысты республикӕйы кусынмӕ чи хъавы ӕмӕ наукон иртӕстытӕ чи кӕны, уыцы студенттӕ. Ӕвзӕрста сӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан ӕмӕ здравоохранение, зӕгъгӕ, программӕйы разамонӕг Туаты Ирмӕ. Проекты архайджытӕ фидӕны равзардзысты нӕ республикӕйы цы дӕсныйӕдтӕ нӕ фаг кӕны, ахӕмтӕ. Битарты Вячеслав бабар кодта, цӕмӕй снысан кӕной ахуыргӕнджыты ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзты бӕрц. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, цӕмӕй специалисттӕн скӕной хъӕугӕ уавӕртӕ кусынӕн. Дзырдтой республикӕйы цӕрджыты диспансеризацийы хъуыддагыл дӕр. Министрады разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй йӕ куыст кӕны «Шатры здоровья», зӕгъгӕ, проект. Фыццаг акци уал ӕрӕджы сарӕзтой кинотеатр Терчы раз. Йӕ амидингӕнджытӕ сты ӕвдӕм поликлиникӕйы кусджытӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ацы акци аразын дарддӕр дӕр фӕнд кӕны. Цӕудзӕн куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ районты дӕр.